a don Osvaldo. Buenas noches, muchas gracias por acompañarme en este homenaje, se les agradece profundamente. Voy a leer un texto que escribí para esta ocasión y unos 2 o 3 poemas. Las guerras fratricidas de los 70 y Educa, editorial universitaria centroamericana, contribuyeron a darnos identidad y a revivir los sueños mesoamericanos. Quien no se leyó en Roque Dalton es hermano mayor, vivo ejemplo de la insurrección. Junto a los otros que se tomaron a pecho el pobrecito poeta que era yo y cambiaron su máquina de escribir por un fusil. Hablo de los poetas Soto René Castillo, Leonel Rugama y otros más. Educa fue una panacea para quienes a tientas buscábamos, gracias a las ediciones que se publicaron de los poetas clásicos del Istmo, José Coronel Urtecho, Salomón de la Selva, Pablo Antonio Cuadra, Carlos Martínez Rivas, Ernesto Cardenal, Joaquín Pasos y un largo etcétera. También debo hacer mención a una antología que fue imprescindible para nuestra generación, la poesía en movimiento, México 1915-1966. Selección y notas de Octavio Paz, Alicho Macero, José Emilio Pacheco, Homero Aligis, y que de alguna manera nos abrieron las puertas a la gran poesía latinoamericana, a esos grandes continentes poéticos de la lengua hispana, que se propagaron por toda nuestra geografía. Chile, Argentina, Uruguay, Perú, Cuba, Colombia. La poesía, según Leonard Cohen, viene de un lugar que nadie controla y nadie conquista. Además, digo yo, ella no tolera los encalizamientos, viene de lo universal y toca sus trompetas en silencio. ¿Quién eras antes de Eva, Adán? ¿Acaso un semidios nombrando por primera vez las cosas, corriendo libre entre las flores y los dromedarios y ajeno a la necesidad del abrazo, ignoraba los frutos de la prohibición y vivías feliz entre los monos? ¿O era otra la luz con tu costilla a cuestas y ya de antes presentías la imantación de ella en el paraíso y andabas como dundo sin prestar atención a las alas seráficas, a la compañía inofensiva de las fieras, y era el mar un eco de su ausencia, el vasto recordatorio de tu soledad? ¿Cómo era Dios, Adán? ¿De qué color eran sus ojos? ¿Acaso te cegaba el resplandor de su presencia? ¿Acaso los ángeles custodios volaban alrededor de él, chupándose el entorno de su luz, o se quedaban inmóviles en el aire con la llama de espada vibrante entre las manos? Y las aves, las plantas, las fieras, danzaban o se doblegaban bajo un viento huracanado en una especie de sacra genuflexión. ¿Te daba miedo verlo, digo, antes de comer del árbol de la vida, o te regocijabas con Eva cuando se paseaba sobre el jardín a la hora de la brisa? Entonces, Padre, hermano mío, ¿cómo se puede vivir en su ausencia? ¿Cómo hay que amar en estas desdiosadas afueras del Edén? Viejo niño, Padre mío, te miré tan asustado, tan niño, Padre, cuando la muerte anunció en tus ojos su llegada irrevocable. Hubiera querido decirte gracias, despedirme de vos con un abrazo, recordarte que Dios te había desde siempre perdonado. Dios perdona a todos los que apuestan la vida por la vida, los que improvisan con el coraje del corazón,
la ruta de su existencia y sus azares. Yo solo hubiera querido decirte que te amo, que amé tu altivez entre los altivos, tu humildad entre los humildes y ese terco orgullo forjado en la noble arena de los desiertos. Hubiera querido llevarte, Padre, frente a la tumba de tu Padre. Hubiera querido que perdonaras en vida el abandono que en vida te hizo el que yace ahora abandonado por tu Padre. Hubiera querido que te fueras sin ese peso en el costado, que en la otra orilla fuera más ligera tu carga, que dejara las heridas de este lado. Ya podés irte en paz, viejo niño. Padre mío, ya los nietos hablan de vos como si no te hubieras sido, como si fueras una presencia que sabemos perpetua en nuestras vidas. No temas, no bien traspases el túnel de la luz, los placerías te devolverán tu corazón de niño. Jugarás de nuevo entre el sol de los muertos y le daré a mi Padre el abrazo que en su muerte no pude darle. A mi Padre que yace ahora abandonado en tu puerto Padre. Una mujer baila. Una mujer baila parada a la noche. Despliega sus brazos, como decir sus alas, desde el centro del aire hacia las afueras del aire, en diagonal los espacios de la luz entre los costados de la sombra. Una mujer gira como un astro y sobre sí misma esboza la ruta del azar y sus conjugaciones. Gira, baila, alza un tiempo magnético, como quien alza un pájaro desde la tierra que lo atrapa, y traza con un carbón encendido el lenguaje bermejo de las cavernas. Baila y con ellos sacude los miedos de la infancia, que aterrados todavía nos llaman desde su asombro. Una mujer baila sobre el corazón de la madera para enardecer el latido ciego de la vida. Baila sobre mis heridas para repudecerme el camino del remordimiento. Una mujer baila sola contra la adversidad. Baila sobre este planeta errante, sobre un contratiempo de la música, y se fuga en esa fuga de la música. Y vuelve sobre sí misma para revelarnos un deseo desterrado del paraíso terrenal. Y para terminar, efectos colaterales. La luna se alza como un ícono sobre la noche. Afuera los seres humanos se matan en las carreteras o en los bares o en las calles asidas al tropiezo de sus obsesiones. Otros se protegen de la soledad, bailan la danza de la indolencia, se revuelcan en las camas para olvidarse de sí mismos en el cuerpo del otro, o se suicidan bajo la claridad de los altos puentes del vacío. Solo los solitarios se ensimisman en el sinsentido de los días, sin que los rayos lunares alteren sus marejadas internas. En medio de las musas extintas hallan consuelo, a pesar de que no exista salida, a pesar de los baños de la luna llena en su ir y venir sobre el flujo marino, entre las aguas interiores de las mujeres o al fondo de esa nostalgia de lobos que los hombres llevan consigo. Los solitarios viven del rumor de sus silencios y beben, a solas brindan con la luna en su propia sombra, emulando a Li Taipo en los eternos rituales del desamparo. Y para terminar, noticias antiguas. Acalla tus visiones, hermano Carlos. Lo peor acaeció ayer. Nos engañaron. Dios no hiere por mano de mujer, ni elige pueblos, ni hay religión que lo encarcele. Las voces del cielo no propiciaron la infamia ni mal aconsejaron a Dalila o a Judith. Esaú era la energía incesante corriendo jubilosa tras la ciega emotividad de la vida. Ni las lentejas de la discordia, ni la madre alcahueta y mezquina, ni el pelambre de la bestia van a trepanarle las alas a estas oscuras señales. Agar sigue abandonada en el desierto. Ismael cultiva la flor del rencor sobre la arena fértil de su pueblo, y la avaricia, como ayer,
prosigue adorando el oro del becerro. Muchas gracias.